Pak, dak nyambung apa? Kamu sampai panas, HP aku nah terputus dewek dia. Sudah lah, dia lah. Sudah. Mana dia, Pak? Mobil, nak? Kamu kunci mobil. Jadi yang ngomong itu yang tidak percaya. Tes psikologi. Aku Demam. Hah? Demam. Dak. Tenang bae. Kanan. Kamu dak masih dulu. Boleh, ya. Semen sambil lari, yo. Situ lagi. Oke, situ lagi. Putus, putus. Leo, ngobrol, Leo. Senang aku sekarang jadi budak PT sekarang. Lagi ngajak aku ngobrol. Aku main. Anjir. Anjir. Berangkat. Main sana. Ada mamangnyo, cukup gede, ada mamangnyo. Iya, uji, uji. Iya, udah lah, mungkin gua grup foto. Manggis belum kau. Balas ya, dak? Ya, Raka malah yang balas. Absen dulu lagi ke Lampung, Raka. Balik lagi. Rapat di Lampung. Ai, masih. Disuapi ke? Disuapi ke? Malu, malu, malu. Sayang nak dimakan. Buka laut. Kagek nunggu agak dalu, nunggu kopi. Nunggu kopi. Ada. Hah? Ada, serius. Mana ya? Siapa? Siapa? Grab, Grab, ayo, Grab, Grab, Grab. Alas main. Langsung kan, main. Awak ini bagus, eh. Yang main colok itu. Yang teko, teko kan, eh. Bisa set, ya. Dulu enak, Pak. Teko dari sini, dulu tak teko. Oh, apa, eh? Hah? Itu Rian. Titip aku jadi. Itu benar. Iya, titip aku jadi. Titip aku jadi, tak bawa. Oke. Habis. Fajar nak jadi. Fajar. Fajar nak jadi.